Estamos ocupándonos del buffet, de la fogata. Y bueno, ahí estamos contentos para juntar. ¿Es la primera vez? Sí, es la primera vez. Es para juntar beneficio del viaje de egresar el año que viene. Para nosotros. ¿Qué ofrecen? Pancho, choripán, gaseosas y agua mineral y café. Nada con alcohol. ¿Cómo están andando las ventas? Están muy bien. Justo ahora nos quedamos sin pan, así que estamos esperando que venga el pan, porque la gente compra y compra un montón de cosas. Estamos bien con el chori. Bueno, estamos esperando al padre Ernesto Carrasana, que a las 8:30 terminaba la misa en la parroquia Nuestra Señora de Montserrat. Apenas llegue el padre Ernesto, largamos extra antes de encender la fogata. Viene el padre Ernesto, bendice y encendemos este gran fuego aquí en Colonia Carolla, el Piñarul 2013. Banda a cargo de una de las instituciones más importantes que tiene Colonia Carolla, Solidario.